siapa? Sambut ini Pak, rombongan besan. Sambut lah kudunya. Eh bang, kalau mau pes ikan bungkus lampe beli nasi uduk ke di Cipaku. Jauh amat. Kalau emang rombongan besan baru pada sampai duduk apa no di bangku. Wah, enak ini kita baru sampai langsung suruh duduk di bangku. Lah iya. Emang udah disiapin bangkunya, Bang? Eh jangan tanya bang, dari jam 5 Oh, jam 5 Abang nyiapin bangku. Saya baru melek. Wah, gadang rupanya nih. Emang enak Bang kita langsung duduk di bangku tapi kayak ada yang kurang itu. Eh kurang apanya bang? Lah beli nasi uduk di Cipaku sekalian beli singkong di warung Bang Matin. Eh maksud lu? Abang nyuruh ayah sama rombongan duduk di bangku. Lah iya. Lah sebelumnya tolong dong ayah nih sama rombongan tolong dihormati. Waduh. Kita udah suruh duduk sekarang minta dihormati. Lah kudu namanya tamu. Sini sini sini. Lah mau ngapain kita mau dihormatin dong. Hormat, gerak. Wah, waduh. Emang kita bendera. Lah minta hormatin apa? Ini hormatin tamu bang, bukan bendera upacara di sini loh. Salah lagi aja kita ya. Eh bang kalau beli singkong di warung Bang Matin ambil kemirinya taruh di tampang. Lebaran. Abang pada minta dihormatin. Ayo tanya kemarin ada urusan apa? Jadi abang kagak tahu nih ayah kemarin ada urusan apa? Lah kagak tahu. Wah yang bener aja ini. Taruh ayah tanya lu nih emang nganter nih. Udah kasih tahu belum nih? Ini asal abang dari bocah asal sarapan nasi uduk kagak pernah bayar. Waduh preman kali. Mana dagang? Lah kali anak suruh bayar juga. Waduh, galak juga nih bang. Oh, iya, udah sampai. Maju-maju aja lu. Eh, baik lu. Tolak mata lu. Waduh. Lu pulang-pulang dari sini narik ya? Wah. Nyari orderan. Waduh, emang kalau gitu bang tadi katanya pepesan ikan beda. Lah iya. Lah enakan lagi bang udang dibikin bakwan. Abang kagak doyan. Ayah udah lihat abang punya palang dada, ayah udah siapin orang bang lawan. Udah nyiapin Ayo gue juga siapin Bang bang. Lawan. Jangan bohong aja lu. Tunjukin jurus lu. Wah, saya belajar lu tunjukin. Kagak ada lagi nih jagoan lu belum nyarap kurus amat. Bang lu dengerin. Makan sate aku bakal berdua. Ada cabung tuh bang kawan. Jangankan lu lupa ada. Satu kampung gua lawan. Wah, elah nyohor mati bocah. Sembarangan. Tunjuk pulang sama siapa lu? Buset. Waduh. Tuh, lu lihat tuh bang lo. Wah, elah. Ini bang kayak gini 40 hari 40 malam gak makan nasi. Ya, ada puasa nih. Banyak punya beras. Kasihan amat ya. Waduh, bagaimana itu? Boleh juga bang. Bang emang enak udang bikin bakwan ntar gue beli kagak duit gue bang. Murah amat. Gue udah lihat orang bakal ngelawan gua, keluarin gue punya jagoan. Wah, jadi lu mau ngeluarin jagoan sini? Iya. Mana orangnya jagoan sini? Nih, orang Pemda. Wah, orang Pemda. Jatuhnya Hei, di Jakarta kerja lu main mari. nyari tambahan bang. Tambahan ini bang. Wah, iya bener. Wah, tuh galak juga gitu. Bang, jagoan saya begitu juga doyan nonton dangdut ya. Mas, boleh nonton dangdut itu lirik bang aja. Kemarin dia nonton dangdut 10 orang mas. Sama dia? 10 orang mas. Sama dia nih? Yang joget di ban salam. Oh, iya. Oh, kata sama dia. Waduh, boleh juga itu bang. Kalau gitu bang, tadi abang punya duit gobangan, gue juga punya duit recehan. Ke tukang parkir kali lu. Lah, lu punya jagoan, lah gue punya gacoan. Mana gacoan? Gacoan gue. Wah, nih, makannya banyak bang. Gendut amat ya. Lah, gendut juga impor bang dari Cina tuh, lihat mata itu. Kalau tawa ditinggal orang. Suruh melek dulu ngapa? Eh lu liatin nih mainan gua. Oh, liatin. Oh, awas. Istirahat. Waduh. Awas. Oh, lah coba. Oh, pucuk. Eh, sini. Oh, kan Bocah keder. gua bilang apa matanya merem aja ini dia. Lagi mana-mana baik. Nanti sama bibiran. Wah, jangan bibirmu diomongin di sana. Aduh, bener. Emang merem mulu. Kemarin 3 hari 3 malam musola nggak keluar keluar ya. Mengaji. Kekunci. Terkunci. Makanya matanya ngantuk kayak mana. Bang, kalau abang punya duit recehan, saya punya duit gobangan yang enak kita taruh lubang bambu. Lu mau nabung? Kalau abang punya gacoan, saya punya jagoan yang enak nyok, kita adu. Oh jadi sekarang ini Besok. Oh gitu belum lu? Eh, ini gua ongkosin. Eh jangan yang ngantin udah mondok. Wah, kita langsung pulang aja bang dari semalam sampai kemarin sendiri. Mana nih orang ah? Mau lawan? Maju lu, Bir. Waduh, waduh, waduh. Jagoannya serba berlebih, Bang. Apa lebih? Oh, bibirnya. Wah, benar. Coba lihat. Wah, dari comot aja emang cucur. Lu jangan begitu lu, emang gua satu pongkol. Emang sedarah itu dia. Eh bang, sono kentang sini kentang, kentang sepikul gue di sini. Maksud lu? Lu nantang, lu mukul. Ntar gua tangkis. Wah, coba jangan ditangkis, digarot sama dia lu. Eh bang, sono kentang, melik mati bekawan. Lu nantang, gua nantang sampai mata gua mendelik, tetap gua lawan. Kecelakaan nantang, gua udah mendelik. Oke. Iya ya, belum apa-apa bibir udah berdelik. Lihat aja bibirnya. Eh bang, kamu kelipat kemari pak, loh dinai. Orang sesepak, lu sepak, lain kalau lu mau jadi mati. Menghormati, Bang. Lawan. Eh bang, tukang tapak jual pikulan anak gua tuh tiba lalu. Maksud lu? Itu pak barang pukulan lu jatuh jatuh lalu. Buset. Terus lu jegol. Sini gua rebus. Ini lu dogol. Biar mampus. Waduh, apa tuh? Sampai kalah lu. Dicium rabies tuh. Wah, bye-bye lo. Jangan takut sama tendangan kalau digarot, bre. Ntar lu. Ntar lu. Ngapain nih? Biar menang gua kasih mantra dulu dia. Lo ikutin mantra gua. Kul malikul jibrut. Gol Malikul Jibrut. Biji beton nang kalicin. Biji beton nang kalicin. Allahumma Allahumma. dari kelana. Lahir nih. Gua katanya mau makan lo. Gua tadi udah lapar aja sih katanya. Waduh. Sama iya. Eh, duit lebaran lu udah habis. Wah, awas, awas. Oh, ya, jelas. Wow, Tolongin. Udah. Udah. Bujuk jagoan gua lepek. Ya, Ya Allah. udah kayak maling ayam. Ya, Allah. Enggak, emang pas muka lu belum mandi. Wah, iya benar banget ya. Disebyok begitu ya. Kayak maling ayam itu, Bang. Waduh. Maupun bocahnya penyakitan lagi. Ya, kerokin udah pulang lah. Ini gimana nih? Ayo udah boleh masuk kan, Bang? Entar dulu, Bang. Entar dulu, Bang. Ini baru omeng kecilan. Belum main kecilan? Nah, iya. Oh, jadi belum boleh masuk ini? Lah, ntar dulu. Lantaran apa nih? Lah, gua juga mau gerah. Lu mau gerah juga? Lah, iya. Oh, lu mau turun juga jadi Mau ini? turun juga gua. Kagak rela gua masuk. Kagak rela. Waduh, yang bener aja lu. Kalau itu lu adepin gua nih. Pakai rantangin gua dia. Rantangin. Emang bibirnya dinas. Bibir gua mulu celak dari tadi. Waduh, jadi lu mau maju juga nih? Lah iya, Bang. Apa lu kata? Eh bang, di atas gonggo, di bawah gonggo, gonggo mati sukai kanal. Nih, gua jago bukan sembarang jago, gua jago yang udah terkenal. Lu artis. Lah, tukang kredit. Wah, ya pantesan. Mama mana gak kenal sama lu? Waduh, Bang, emang kalau gonggo mati di sungai kanal ntar gua buang noh di kali kerukut. Lu ngaku jago terkenal tetep gua agak takut. Lagu-laguan nih bocah nih, Bang. Eh bang, paling enak main gambang kerombong, main apa pun cermek. Ya. Lu jadi orang cuma ngomong, kita saksiin aja rame-rame. Nah jadi emang enak main gambang ngomong, emang orang jangan dipancingin. Kalau lu masih banyak ngomong ntar lubang hidung lu kesini gua kancingin. Buat buat orang. Luber luber lu. Orang bikin panas nih. Eh bang, jangan sampai gue beli nanas. Ini gua rasain. Jangan bikin hati gue panas. Biar gua rasain nih. Mana? Kasih ampun, Bang. Aku kasih ampun. Eh, salah rela Bang, jangan begitu. Ya, gua panen mak lu kan. Fight, Bang. Baru pantat aku tendang, bibir lu taruh ikut tendang. Mantan copet ya? Mantan copet kali ini. Masalah. Karung mana karung? Jangan dong, dia banyak utang ini. Kagak ada yang bayar. Bukan gua tadi preparein pasir. Asal lu tahu tuh lu jatuh di mana naik kucing nih. Ujung gua. Elah lo. Waduh. Itu numpangan pasir bukan batu ya. Oke mau songong gak boleh masuk. Kecil-kecil galak juga ini dia. Oh, saya jangan galak, Bang. Bang, emang kalau terusin kagak ada habisnya, Bang. Katakan lu. Emang enak makan sate tiga tusuk ngupas lima pakai belati. Terus. Kalau abang sama rombongan pada pengen masuk, terima, Bang, dengan senang hati. Wah, dari tadi orang mah. Abang. Ya.